Jotono lamsogo haino hai teisa ani tini kwtal vlog o. Ang o koyek din regular video rok rwjak wng tongkha vlog khlaina selema bagwi, tingwi regular rwjak wng tongkha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe to ang dogano thang tongo, oko suda paina bagwi. Tak phungo chakhe bwtwi songwi chana hinwi suda naimale suda pai thangjak hwnkha hwnkhe ba tingwi dogan thang tongo ta. Satungma bo satungmani. Sokphaikha dogano tabuk manwi pai paigena swkang. Tabuk hwnkhe nogo phiyok tongkha manwi paiwi soda, 100 gram 10 taka pho, hwnkhe dui packet twi hai kha Tata company ni phalnaisa kaham obo Tata company ni hinwi saktiro. Hwnkhe tubui hai kha ta ang bo. Chakhwi chana bagwi cha tang, chakhwi bwtwi chana muchungmani. Chakhwi bwtwi songwi chana bagwi tei boksai rwkha eko. Yang hwnkhe phantok char tukra sramjak. Oro hwnkhe berma moso ready, hwnkhe tabuk hwnkhe tong suda rwnai. Chakhwi bwtwi kisa khe songwi chana ba suda ba ang kisa no rwna se kwbang ya, bap thangnai se belai kwbang rwkhe. Omo twma bwlai si sini comment khe sabaidi, ang bumung saliya, norokno sasidi obo twma bwlai sini kha hwnkhe. Belai kheno thogo chakhwi bwtwi rogo ri chakha hwnkhe bahai motom wngsugo omo bwlai. Hey, Blackie, nwng aro muda masa ba? Aro aswk mwrwk tong na. Bui mai chakha hwnkhe, mui kaham wngkha hwnkhe, bo gana to tongkha tei kutul ya. Mui thokya hwnkhe le tei gana porjonto thangya. Koi kwbang khe rijak. Oisibaya nok simi cha. Tang noron ta. Ama bai ani logi hwnkhe tabuk borok airport o thana nai tongo, babu phai tongkha hwnkhe ba, hwnkhe tingwi borok tabuk babuno naharna bagwi thanglai tongo. Ang bo thangkha tongsidi nwng saichung nogo. Thangkha ang bo da. Ani o togla chwla naithok sano bo tamse khaisinai kwphani tongjajao kha. Ang o tokni mung tam phari kha sidi man, Gontu hwnwi phari rwo tokni mungno. Bono chana hwn phano charakliya, tamni hwnkhe maya wng thangkha bono. Tamni hwnkhe bo amswkhe tamnai borok bai amswkhe kwtha sukha ang bai. Hai, nwng bai khe kwphanjak soro gada. Ama bai si nokni hwnkhe babuno naharna thangkha airport o. Eko do babu 3ta biso sokphainai airport o, 3ta biso sokphainai ta wngkha hwnkhe atingkhe tabuk borok thanglaikha naharnani. Hwnkhe tai 10 baki 3ta, 3ta tamna nai tongkha. Hwnkhe si nokni hwnkhe duty thangjak si do bo, duty thangmani no hwnkhe duty yakarwi se tabuk phaiwi bo babuno naharna thang ta hwnkhe babuno naharwi tuni kwlangkha hwnkhe se bo taisa bini office o thangphio nai amo hai pho. Hwnkhe tabuk sat saka thangna ri rok roi nai khe na tabuk. O ri to ang roi paibai kha pogwi tongo. To kuphurno ri rokha, mwkhwtwng rok khum rok kisa twi rwi rwna hin tongo ta tabuk. 2 hours later. Si nokni hwnkha hwnkhe manwi kari tongo, babu tubuma rokno kaisa kaisa khe bag ni kariui bo hwnkhe bina khlai tongo ta tabuk. Mo hwnkha hwnkhe o duri baharjaknai ang kisisa dui bar da tin bar se bahar ma bai amswk khe ma lengkha, bwsak pura hiligwi ma thangkha. Ani logi bai babu hwnkha hwnkhe TV thik khlai lai tongo, tamni TV problem wngkha, jack sorama se nangya wng tongo ta, jack nangya wngwi. Mo hwnkha hwnkhe hojagiri phuru lighting swngmani 17 yakho, Diwali pai se 17 sinai hinwi chwng tongo ta. Ani o kurti oko Flipkart o order khlaimani kosani se swkang. Amse osa usu lai bai kha tabuk se sok phaio. Cotton ni kurti set order khlaimani yellow colour. Ani logi hwnkhe bo khe besibak yellow colour ri mane naithokjago ta, atingkhe ang bo yellow colour no order khlai rwkha. Hwnkhe tangwi naima bo belai kheno soft soft ri chumui pura aram nangnai jari thanda. Mo hwnkhe plazo, plazo khe belai no kotorma, hwnkhe taisa chikon khlaina nangnai ta. Mo hwnkhe to dupatta, dupatta hwnkhe cotton ni wngya kisa phele phele wngnai jat. The next day. Tabuk hwnkhe awang bwthai sram laigena narikel kurokjak tei omo khe gajor tei kaju badam rwnai. Omo hwnkha hwnkhe to ready khlai paibaikha, thok kisa saplui rwkha laio srap ya twi. Hwnkhe tabuk hwnkhe sramgrana awang bwthairok aswk ang naithok khe sramna rwngya, hai phano ang sramo sitra phano.